Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer den Ënnerscheed tëschent keen a keng. Da kucke mer eis dat emol un. Hei ass den Exercice. Dësen Exercice huet d'Anne Michel fir eis ausgeschafft. Villmools Merci Anne Michel. Also ech iesse keen plus Substantiv, männlech oder sächlech. Kee plus Substantiv, männlech oder sächlech, oppassen op d'N-Reegel, den N dee kann ewechfalen. A keng plus Substantiv, dat ass dann entweder weiblech oder pluriel. Also hei deen N, op dee musst der oppassen. Zocker. Ech iesse keen Zocker, well den N dee bleift stoe virun Z. Mullen, dat ass e Pluriel. Ech iesse keng Mullen. Äppelkuch, dat ass männlech. Ech iesse keen Äppelkuch, den n bleift virum ä stoen. Kabes, du chou, ech iesse kee Kabes. Jughurt, Ech iesse kee Jughurt. Botter, Ech iesse kee Botter. Kamellen, dat ass e Pluriel, ech iesse keng Kamellen. Schokola, männlech, ech iesse kee Schokola. Apel, Männlech, Ech iesse keen Apel, den n bleift virum a stoen. Orangegebeess, Gebeess ass sächlech. Ech iesse keen Orangegebeess, Confiture. Eeër, dat ass de Pluriel, les oeufs, ech iesse keng Eeër. Taart ass weiblech, ech iesse keng Taart. Tomaten, Pluriel, ech iesse keng Tomaten. Zoossiss, weiblech, ech iesse keng Zoossiss. Hunneg, männlech, ech iesse keen Hunneg. Gromperen, ech iesse keng Gromperen. Nuddelen, Pluriel och, Ech iesse keng Nuddelen. Sou. Fësch, schéine Fësch, männlech, Ech iesse kee Fësch. Ham, weiblech, Jambon, Ech iesse keng Ham. Kéis, männlech, Ech iesse kee Kéis. Uebst, E Fruit, des fruits, ech iesse keen Uebst, ech, jo. A Fleesch, sächlech, ech iesse kee Fleesch. Brout, dat ass och sächlech, Ech iesse kee Brout. Oh, do hu ech scho keng Plaz méi. Olivenueleg, Ueleg ass gudden Ueleg, dat ass männlech. Ech iesse keen Olivenueleg. Ah, dat sinn se awer elo all. Also, ech iesse keen Zocker, keen Äppelkuch, keen Apel, keen Orangegebeess, keen Hunneg, keen Uebst, keen Olivenueleg. Ech iesse kee Kabes, kee Jughurt, kee Botter, kee Schokola, kee Brout, kee Fësch, kee Kéis, kee Fleesch. Ech iesse keng Mullen, keng Ham, keng Kamellen, keng Eeër, keng Gromperen, keng Taart, keng Nuddelen, keng Tomaten, keng Zoossiss. Dat sinn alles Substantiver, dofir gëtt dat och grouss geschriwwen, groussen Ufanksbuschtaf. A mir soen net, Ech iessen net Eeër. Nee, mir soen, Ech iesse keng Eeër, ech iesse kee Botter, Ech iesse keen Apel. An dann hu mer hei ënne riets de Knäppchen fir ze verbesseren. Een, zwee, dräi. Bravo, alles richteg. Voilà, villmools Merci Anne-Michèle. An dat war et och schonn nees. Da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.